Teukeudi hana lé ureuëng nyang tem peuduli neubri peumahaman deungon agama, maka jelas Nabi neupeugah, manusia nyang tinggai dalam dunia hana beda deungon binatang. Makna jih hana aturan, baik aturan kemanusiaan ataupun aturan-aturan nyang laén. Maka geutanyoe patut bersyukur di ateueh rahmat Allah nyang neupeuudeb geutanyoe dalam kawan, dalam keulompok ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Ini adalah rahmat nyang luar biasa. Sebab peugét masjid, peugét meunasah, tapeugét barangkapeue, meunyoe nyoe masa adak keujadian geutanyoe dalam keuadaan mubala, tapi mudah. Nyang susah bak tapeutamong ureuëng dalam masjid. Nyang susah that uroe nyoe bak taba ureuëng peumeunasah. Meunyoe jak u meunasah jak pajoh khanduri, nyan pakat. Meunyoe jak u meunasah jak meudawa, nyan mawa awai jak. Tapi meunyoe jak u meunasah untuk jak ibadat, nyoe ka sukar tadapati daripada geutanyoe masyarakat. Nyan peue salah? Hana salah sapat. Karena meunyoe tapeusalah po nyoe, tapeusalah po jih, teutap han mupat. Han selesai masalah dengan saling menyalahkan. Tetapi lé geutanyoe beutatem akui pribadi-pribadi geutanyoe nyang bahwa mandum na salah teuh, rayeuk ngon ubit na salah. Di saat meusapat bandum keusalahan nyang dilakukan oleh manusia, watée nyan kheueh Allah Taala neubri cobaan meunurot keuadaan manusia nyang tinggai bak watée nyan. Soe peugah meunan? Saidina Ali nyang peugah. Ma meunyoe Saidina Ali han tapatéh peugah, soe teuma tapatéh lom? Adak pih tanyoe hana meurumpok ngon Saidina Ali, tapi watée trok teuh lagée nyoe tajak beuet, tajak deungoe, berarti lé geutanyoe meurumpok deungon haba nyang pernah neuucapkan lé Ali. Itu bertanda kamu bertemu dengan Saidina Ali. Ha, tanyoe kan geupeugah, sering geupeugah lé gurée-gurée tanyoe. Tanyoe hana meurumpok deungon Rasulullah. Tetapi lé geutanyoe mantong tadeungoe nyang Nabi peugah, nyan meumakna tanyoe na meurumpok deungon Nabi. Artinya meurumpok deungon dakwah. Alhamdulillah. Ramé ureuëng uroe nyoe, bék ilée tapeugah dijak deungoe, meuipakat bék ilée taipakat gob, droe teungku hai jak. Ha, nyan na persoalan. Persoalan-persoalan diri. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi zambin wala rufi'al bala illa bi taubatin." Meunyoe tanyoe tatanyong pakon ilée cobaan uroe nyoe rayeuk that hana habéh-habéh. Bak soe tatanyong? Meunyoe tatanyong bak droe keudroe teuh, meunyoe tatanyong sabe keudroe-droe teuh, gadoh tameupeusalah-peusalah. Keuneulheueh buet meutamah masalah, paleng kureueng gadôh ngon. Tetapi kode kehidupan Allah neupeugah. Saidina Ali neupahami ata nyan karena neupeugah lé Allah, neupeugah lé Nabi, neucok keusimpulan lé Saidina Ali. Ma nuzilal bala illa bi zambin. Hana bala, hana cobaan dalam dunia nyoe nyang berkepanjangan, nyang brat, kecuali dosa juga brat. Allah Taala adé. Neubri lé Allah Taala balasan sesuai dengan kesalahan. I dunia geukheun dengan cobaan. Ha. I dunia neukheun dengan bala. Neucoba kehidupan. Dan nyan na dalam Al-Quran. Meunyoe peureulée lé geutanyoe bala nyan beugadôh, cobaan nyan beugadôh, nyang peutreun soe? Allah. Ma nuzilal bala. Hana geupeutreun lé Allah, hana geupeuteubiet makna jih, hana geupeudeuh bala bak tanyoe manusia, keucuali desya geutanyoe nyang ka luar biasa. Kiban cara teuma ngat gadôh, wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala keucuali deungon tatobat. Han gadôh jih bala nyan. Bukti han gadôh lagée nyang ka tangieng uroe nyoe. Tanyoe geucuba lé Allah Taala deungon peunyakét nyang hana deuh taeu, nyang meugah-meugah dari uroe nyan hingga ngon uroe nyoe, dan nyoe ka jipakat ngon-ngon ni. Artinya nyoe ka laén gampông. Kalon mangat that duek di gampông nyan. Ka iba syara. Watée trok peunyakét geutanyoe susah, watée na ubat meutamah masalah. Berarti ka hana ubat cit, hana gadôh, hana selesai. Maka yang memberikan itu semua bukan manusia, tapi Allah. Meunyoe tapeugah beugadôh, maka cara jih tobat. Peue teuma salah nyang ka rayeuk that, nyan meunyoe nyan tatanyong gu, han sép watée, han sép watée geuta peugah. Ha, nyoe teulat, teuka teulat. Pakat bunoe lheueh meugrib, man pakon teulat that neujak ya. Kon teulat, meugah-meugah ureuëng droe teungoh na meuratéb. Teuma bék meuganggu ratéb droe ni, droe ku kon kupabéh ratéb droe ku sit. Ha, hai lagée haba nyan, sira tajak bak jalan, ka lheueh meutanyong bunoe poh padum lé acara. Teuma na beurita, ha, ureuëng nyoe geumeudoa lé bacut, na samadiyah beu. Ha, na ratéb bacut, oh lôn peugah nyoe lheueh isya acara. Nyan ka meunan lheueh isya. Ha, ka keuh. Ha, meujak teuh bacut-bacut. Hai alhamdulillah. Ha, han teulat-teulat that, ramé that ureuëng bak jalan. Ha, nak meusidroe teuh tajak hana peue-peue. Tapi meunyoe biet hana mantong laén, pih han tajak-jak cit. Ha, tinggai teupeu corona ka ié di jalan. Tanyan bah. Ha, jadi nyoe alhamdulillah ka trok. Nyoe salah saboh cara bertobat. Tobat nyang terbaik yak beuet. Sabab na ureuëng geutobat han geutem yak beuet nyan hana tobat. Mantong irumpok lé Iblih. Geupiôh inoe ihuoh laén. Cara Iblih ipanco geutanyoe ngon ipeujiôh bak iéleumé agama. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan keturunan Adam dalam dunia sehingga hana jadeh tamong syeuruga karena hana meurumpok ridha Allah disebabkan ka le that desya. Kiban cara ureuëng le desya, kiban cara iblis peungeut manusia, na cara droe jih. Peue cara nyang na bak Iblih? Dia berusaha sekuat tenaga mempengaruhi manusia dengan segala macam cara. Peue nyang dipengaruh lé jih? Beujiôh ngon iéleumé agama. Meunyoe ka beu-o teuh tayak beuet, nyan ka iteumé teuh. Sehingga ka hana payah daleh gob kah? Ha, jadi tangieng geutanyoe lam rumoh droe teuh. Maséng-maséng ngieng ateueh droe, ngieng ateueh keuluwarga droe, ngieng ateueh aneuëk droe. Lé keuchik geungieng ateueh rakyat droe, lé rakyat geungieng di ateueh peumimpin droe. Meunyoe teukeudi ureuëng han tem jak beuet, nyan hana piôh berarti bak desya. Peue sabab? Nabi neupeugah tarkul ta'allum kabirah. Salah saboh desya rayeuk dan beutôi-beutôi rayeuk, karena ngon desya nyan akan lahé desya-desya laén. Desya teuh, Nabi neupeugah, tarkul ta'allum kabirah, desya terbesar adalah desya tak mau belajar ilmu agama. Karena rata rumoh nyoe peunyakét dah. Nyoe kabeh ureuëng jak. Soe le jak ngon hana? Hana payah meutatanyong. Ka mupat. Nyoe mai na geujak u seumeujid, yah na geujak u seumeujid, aneuëk hana ijak. Itanyoe taseumayang, aneuëk hana iseumayang. Masalah. Tanyoe tameudoa beumudah raseuki, aneuëk itôb pintoe raseuki. Ureuëng hana seumayang nyan ureuëng undang bala, pakon geuundang bala, pakon hana geuseumayang, gara-gara hana geujak beuet. Dum ureuëng ka geujak beuet nyoe hana geuseumayang. Dum ureuëng na geujak beuet, nyang seumayang hana ka beuet jak tapi. Awai-awai lom geujak. Ha, geureumpok lôn tika lom. Ha, dia dah peugah seumayang that treuk geupeugah. Biasa. Pakon ileumèe nyang gobnyan deungoe gohlom trôk lam até, mantong na hijab. Punyueng ka item deungoe, alhamdulillah, na punyueng manusia meuideungoe han item lé. Nyan lagèe ureueng pheuet kayèe, bacut-bacut, dang-dang buthot keudeh blah deh. Ha, tapi meunyo sabé-sabé tatem, insya Allah, nyan geuratan-geuratan nyan gadôh keudroe. Tapi Iblih hana dipeubiyeu, sehingga na meutuléh dalam kitab, termasuk dalam kitab Sirajut Talibin. Di saat geutanyoe manusia, tanyoe cucoe Nabi Adam, tanyoe ureueng Islam umat Nabi Muhammad tapeugöt beuet lagèe beuet nyoe. Nyan Iblih idong rata simpang, isurak tapi han deuh tadeungoe. Beutôi awak kah kapeugöt prang ngon lôn? Meunyo beutôi, siap-siap. Kapeusiap droe keuh. Meunyo ka jadeh kajak beuet, kapeugöt prang ngon lôn. Tanyoe nyoe ka tajak berperang dengan Iblih. Nyang ka jeuet, biasa. Peue biasa-biasa talu. Nyan bak jak phon gagah keudeh lagèe awak jak u dayah, sibok ureueng gampông jak intat. Gohlom puléh mumang ureueng gampông, ka iwoe u gampông awak intat. Pakon talo lam prang. Talo lam prang, gohlom puléh hék geuh ureueng Cruh Dumpo. Ka troh iwoe awak intat baroesa. Tanyong kai ka kawoe ko. Hana kujak lôn meunan. Pakon? Hana mangai dayah. Pat nyang mangai kah? Ta-eu lé. Nyan meunyo ka eu berarti ka na dayah laén. Pat dayah laén nyan, nyang keu hôi jak ureueng. Nyang peureulèe Iblih ipeujiôh tanyoe, ipeujiôh geutanyoe ngon ileumèe agama. Tetapi perjuangan Iblih nyan hana seberapa. Nyang paleng berbahaya dalam udép geutanyoe, meunyo geuumpamakan dalam kitab, geutanyoe nyoe manusia ataupun orang yang sedang dilingkari oleh musuh empat penjuru. Di depan ada musuh, kiri kanan ada musuh, di belakang ada musuh. Di depanmu ada dunia, di samping kananmu ada iblis, di samping kirimu ada nafsu, di belakangmu ada manusia. Semuanya dengan target yang sama. Dikeue geutanyoe pasukan panah, ka baroe jih ka ikek, tinggai preh tateubiet itimbak. Rot uneuen geutanyoe pasukan peudeueng, ka jameun ka diasah inik tak geutanyoe. Rot wie geutanyoe pasukan tombak nyang cukup treb ka idong, imat ikek, ineuk rhom lumbeng nyan ateueh geutanyoe. Di likot geutanyoe na ranjau, ada rantai pembunuh. Meunyoe hana carông-carông geutanyoe, maka akan anco geutanyoe donya dan akhirat. Nyang peuseulamat teuh hana laén, Allah. Cara Allah ngat geupeuseulamat geutanyoe, beutapatéh peurintah. Peue tapatéh peurintah Allah Taala? Ngon ileumèe agama, bèk tamita alasan, bèk tameuilah untuk tajak mita, walaupun han item jeuet. Tugaih tanyoe jak beuet. Soe nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Asai geupeubeuet nyan beutôi, kitab beutôi, ahli sunnah wal jamaah. Na geuseumeubeuet kitab nyan lé ureueng-ureueng jameun, tajak deungoe. Meunyoe teukeudi hana, keunong geutanyoe ngku, bak judul ureueng jameun peugah. Geukheun lé Teungku Chik di Tiro baroe jih. Dalam seujarah, Teungku Chik di Tiro watèe ka lheueh diracun lé cuak. Ha, na peunyakét ibi racun keu Teungku Chik di Tiro. Ijok lé Beulanda ipeuupah. Ha, kareuna geupeugah lé Abu Tu, nyang poh Teungku, ureueng sajan Teungku. Meunyo awak sajan Teungku, hana iteupat bak Teungku. Ha, nyang tukang ilanya ulama, ha, ureueng sajan. Ha, meunyo kheun Abu Tu nyang poh ureueng Aceh, ureueng Aceh. Meunyo ureueng laén han iteupat preh bak ureueng Aceh. Hana ipoh keudroe, ureueng Aceh nyang bi informasi. Nyang tukang peuanco agama, ureueng na agama. Meunyo ureueng hana agama, han geutanyoe peuanco. Lagèe ureueng nyang meubloe bak keudè, nyang meubloe nyan tho, nyang na péng. Meunyo ureueng hana péng, garahu. Ngon peue keuneuk bloe? Ka mutang keunan. Neukheun lé Teungku Chik di Tiro baroe jih. Óh watèe gobnyan ka dalam keuadaan seukeureuet mawöt, keuneuk meuninggai, peue geupeugah. Hai bansa Aceh, bansa meutuwah, lôn peugah bak kah ka deungoe beugöt. Meunyoe peureulèe ngon seulamat donya dan akhirat, mupat alamat tinggai dalam dunia, muho teumpat singoh uroe kiamat, ingat beugöt aneuk meutuwah. Naseuhat lôn uroe nyoe patéh deungoe beugöt. Lôn keuneuk lakèe idin. Lôn keubah gata dalam donya nyoe lagèe Nabi geukeubah keuluwarga geuh jameun. Hana geukeubah hareuta, hana geukeubah sapeue. Geukeubah sahabat, tapi nyang neukeubah lé Nabi adalah Allah dan agama. Maka lôn peugah bak ureueng droen, meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, ata nyang kana beugöt tapapah hana meutuwah, meulimpah susah bak tamita laén. Nyan haba ureueng beurojih. Meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, ata nyang kana beugöt tapapah, meulimpah susah bak tamita laén. Kon pantôn nyan. Nyan hadis maca. Ha, artinya hadis yang diterjemahkan dengan bahasa Aceh, ha, yang mudah dipahami lé ureueng nyang ajam. Artinya ureueng hanjeuet bahasa Arab. Maksud patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, meunyoe meulasah ka soh, nyan kan meulasah salah. Mungken na lhue nyang ka patah, nyang yo ureueng ék keu ureueng uyueb. Geugambarkan meunyoe patah lueng meulasah ikat ngon awé lilét, meulasah geupeugah keu cuntoh keu rumoh Aceh. Sabab meulasah jameun bacut taho ngon rumoh Aceh beuntuk i. Tapi nyang geupeugah meulasah, pakon bak meulasah keuh lambang keuhidupan ureueng Islam watèe nyan nyang na di Aceh. I meulasah peugöt khanduri, meulasah wot ganji, meulasah bri, punan ni, bri fatwa, geujok peunutoh keu ureueng nyang peugöt masalah. I meulasah mandum seuleusai masalah. Khanduri maulud inan dumpeue inan, ibadat inan dumpeue inan. Maka meulasah nyoe teumpat perkumpulan. Ha, teumpat perkumpulan ureueng-ureueng nyang na dalam gampông. Maka neupeugah lagèe nyan, meunyoe lueng meulasah patah ikat ngon awé lilén. Awé lilén nyan maksud ileumèe agama. Awé nyang han putôh, taloe nyang han putôh nyan keuh awé lilén. Tangieng bak ureueng seumeudab jameun. Trieng ka brôk, ôn ka béh, awé mantong palét bak trieng. Tatiek lam ie, kong julom han patah. Nyan keuh nyan ileumèe agama. Ileumèe nyang keu ubé buet. Tukang peusapat ureueng, tukang ikat ureueng ileumèe. Tukang peusapat iman ngon Islam ileumèe. Ata nyang kana beugöt tapapah, susah bak tamita laén. Artinya adat ngon budaya nyang ka lheueh geupareksa sah dalam agama. Nyan geuyue jaga. Meunyoe han tatem jaga, watèe kamoe tuka, nyan bak tagantoe bak thot, hék cit. Nyoe lagèe budaya-budaya lawét nyoe. Artinya budaya kehidupan biasa-biasa. Ha, ureueng teubiet bak gidang. Uroe nyoe tajak peugah bak ureueng, "Hai bèk neujak keunan, bèk meusapat-sapat lagèe nyan, nyan desya." Ingieng deungoe. Nyan tapeugah bak ureueng Islam. Ureueng nyang deungoe nyan meunyoe ka ipeubuet beungèh. Na meudeh kan bèk beungèh ureueng Islam keu keunoe. Kafé tatham wajar beungèh. Nyang parah ureueng Islam juga ikot beungèh. Nyoe juga masalah rayeuk. Pakon ureueng Islam uroe nyoe ka meurasa hana aman deungon aturan Allah? Peue teuma nyang ka teujadi masalah bak geutanyoe uroe nyoe? Peue teuma masalah nyang ka rayeuk? Jiôh ngon ileumèe agama. Watèe jiôh ngon ileumèe, nyan agama gadôh. Bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe hana ileumèe, semuanya akan hilang. Ha, jadi aturan-aturan nyang na dalam agama gadôh. Maka nibak malam nyoe, lôn ucapkan bak ureueng droen mandum, marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, geutanyoe tajak bak rumoh nyang mulia nyoe, tajak bak geutanyoe nyoe, tatamong dalam Allah dengan jalan, dengan cara taniet iktikaf, peubuet tajak keunoe malam nyoe. Nyang ka jiôh geutanyoe reuncana buleuen-buleuen nyang ka u likot, li wasiati Rasulillah. Kenapa kita hadir? Lôn pribadi, pakon lôn jak keunoe malam nyoe? Li wasiati Rasulillah. Nyan cit. Mami teukeudi neujak jinieb na santôn yatim, biasanya pakon hana santôn. Na gurée-gurée geutanyoe. Na gurée-gurée ulôn. Hak. Artinya kehormatan. Ngon ka tajak tajak ngieng roh tanyoe dalam kawan. Wasiat Nabi nyang laén nyang teuh, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Hana alasan untuk hana jak beuet. Meunyo gata umat lôn, lôn peurintah. Meunyo geutanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah sampai ngon maté teumantong geupeubeuet. Ha, geubaca talikin bak kuburan. Ayat Quran geubaca. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai hamba Allah, hai pulan bin pulen. Wa innal mauta haqqun. Lôn peugah bak droeneuh hai Syahram dua. Dan nyan kon pura-pura bibi. Droeneuh uroe nyoe ka berpindah tempat dari alam dunia, droeneuh uroe nyoe berpindah kepada alam yang menuju kepada alam akhirat. Nyoe kamoe nyoe akan meuseutôt droeneuh singoh likot. Dan tiep treuk akan buet beurojéh, lagée neuiktikeuet beurojéh watée mantong dalam dunia. Neujaweueb, "Allahu Rabbi." Man ék jeuet tajaweueb? Nyan jeuet ngon han, meunurot tabeuet. Sabab hana maté ureuëng maté nyan. Tanyoe boh nan udeb. Teupat bak thon. Toh contoh, teungoh teuliyô teuh. Keunan tanyoe teungoh taéh deungon that. Ureuëng sampai peugah haba, tadeungoe deuh tateupeue that. Na droe, na droe kuna. Ataupun ho-ho lé tajak, lam uteuen toh lé talok, lam labeuk toh lé. Ha, beuna ileumé tauhid sajan. Beuna ileumé tasawuf. Beuna ileumé fiqah. Tamita ileumé fiqah én ukuran sah ibadat. Beumeuri haleue ngon hareuem. Tamita ileumé tasawuf. Beuseulamat geutanyoe donya dan akhirat. Amalan nyang tapeubuet adak hana le, tapi bék jeuet geutanyoe ureuëng nyang meukarat. Amalan tauhid, ileumé tauhid nyang geutanyoe mita, bék roh geutanyoe ureuëng peusyarikat Allah. Nyang ata nyan, sira ngon tabeuet, tapeubuet, meureumpok lam seumayang. Nyan keuh nyang geupeugah, "Innaha lakabiratun." Sembahyang adalah amalan terbesar. Putra besar-besar dumpeue bak tapeubuet hék. Untuk ngat jadeh seumayang susah. Untuk ngat jeuet seumayang nyoe le that aturan. Payah beutatôb aurat, meuhadab kiblat, beusuci teumpat, beusuci pakaian, beusuci keujadian, beugleh até, beuhadir jiwa. Watée geutanyoe taseumayang, seolah-olah geutanyoe sedang berhadapan dengan Allah nyang geuboh nan deungon khusyuk. Óh lheueh nyan dalam seumayang geukheun lakabiratun. Seumbahyang nyan lheueh rayeuk bak buet, rayeuk buet, rayeuk beunala. Dalam seumayang na amalan nyang kon seumayang. Watée taseumayang nyan beurati tanyoe na tapuasa. Seumbahyang, dalam seumayang na puasa. Hai kiban cara tapuasa lam seumayang? Hareuem lam seumayang makan minum. Meunyoe tapajoh bu tajieb ié lam seumayang, bateue seumayang, mangkan sama ngon puasa. Lam seumayang na boh jakeuet. Peue teuma jakeuet taboh? Taboh jakeuet anggota. Pasrah geutanyoe keupada Allah Taala. Lam seumbahyang na jak haji. Nyang teuh jak haji, ureuëng geujak haji, salah saboh daripada rukon haji adalah geutawaf Ka'bah tu, geutawaf Ka'bah. Itanyoe dalam seumayang nyang tahadab juga Ka'bah. maka hadir. Lakabiratun. Peue makna lakabiratun? Lam seumbahyang meusapat ubena amalan. Amalan zahir, amalan batin, amalan leungkap jiwa raga geutanyoe na lam seumayang. Tanyoe watée taseumayang, nyan meusigoe taamalkan lhée boh iéleumé. Iéleumé tauhid, iéleumé tasawuf, ngon iéleumé fiqah. Iéleumé fiqah nyan keu diri seumayang. Hadap Ka'bah nyan ata nyang na dalam fiqah. Membenarkan hadap kiblat. Tatueng seumayang bunoe beutôi dan lain sebagainya. Oleh nyan na iéleumé tasawuf. Peue treuk iéleumé tasawuf? Di antara iéleumé tasawuf, bék meuikat, bék roh geutanyoe meuingat keu donya. Pat teuma tanyan keujadian? Na lam seumayang. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jai that ayat Al-Qur'an yang sedang kita amalkan di saat melakukan salat lima waktu. Wajjahtu wajhiya, lôn pujuk droe lôn, aku persembahkan, aku hadapkan, aku serahkan jiwa dan ragaku. Untuk siapa? Lilladzi fataras samawati wal ard, bagi Allah yang telah menciptakan langit dan bumi. Kenapa engkau menyerahkan diri kepada Allah? Siapa yang memberi perintah? Siapa yang memaksakan dirimu? Hana soe paksa. Hanifa. Nyan hanifa nyan ikhlas. Ikhlas nyan salah saboh nan iéleumé, nan bukon nan satu bahagian daripada iéleumé até ataupun iéleumé tasawuf. Hanifa. Hanifa nyan sifeuet nyang geumeusifeuet pertama sekali nyang neupeugah dalam Al-Qur'an, kon hana roh ureuëng laén, adalah Nabi Allah Ibrahim. Ha, Nabi Ibrahim nyang peugah nyan, Hanifa. Peue treuk makna Hanifa? Tunduk patuh tanpa paksaan. Pakon lagée nyan, "Wa ma ana minal musyrikin." Lôn nyoe kon ureuëng peusyarikat Allah. Tauhid. "Inna salati wa nusuki," seumayang lôn, ibadat lôn. "Wa mahyaya," udeb lôn, maté lôn. Kon keu lôn, kon keu kah, kon keu aneuk, kon keu keuluwarga, kon keu manusia, kon keu syedara, kon keu beurangkasoe, keu soe sit nyang nyoe, lillahi rabbil alamin. Lôn udeb maté lôn milék Allah. Engkau nyang hana meurusan tanyoe ngon ureuëng. Meurusan ngon ureuëng tajak beuet meunoe sagai. Hana meuikai-ikai tanyoe. Nyan geuamalkan lagée nyan keupeue? Supaya lé geutanyoe ngat semata-mata hidup karena Allah, mati juga kehendak Allah. Hana meudaleh ngon peue laén, geupeutauhid geutanyoe. Maka dalam hal nyan, dalam peukara nyan, nyoe tanyoe tapeugah pengajian malam nyoe, ha, meunyoe meutuléh likot sang, meunyoe hana salah lôn, ha, Isra Mi'raj, teuh hana salah peugah. Isra Mi'raj nyan putra ilée, nyang geupeugah nyan. Ha, meunyoe tangieng Isra Mi'raj, pat teuh baru lahé teuh. Meu malaikat Jibrail hana geuteumong teuntang Isra Mi'raj. Hom geutanyoe nyang pat teutan tadeungoe ceurita tu, malaikat Jibrail Isra Mi'raj nyan na nyang hana geuteupeue. Putra hana geuteupeue, hana habéh trok keu malaikat Jibrail. Geuintat sagai, geuintat geupuwoe. Geupeungon, ét trok geupeungon. Watée dudoe ka han trok lé, geulakée ma, geupreh inan. Seutia malaikat Jibrail. Adak hanjeuet geujak lé, geupreh inan ban thot. Hana geukhianat ka lagée geutanyoe. Nah, geutanyoe meuhana hana paih lé bak pikeran teuh. Barang ka thot jih. Nah. Sabai tanyoe na akai, akai awai. Nah, akai pusaka. Nah, maka nibak malam nyoe terima kasih kepada mandum rekan sahabat, para pemuda, para panitia, mandum Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, nah, mandum tokoh-tokoh masyarakat, dan juga mandum mak-mak aneuk yatim, khususnya kepada aneuk yatim, tajak geutanyoe malam nyoe keunoe, peue tujuan? Li wasiati Rasulillah. Kita ingin mendengarkan, ingin menerima apa saja yang pernah diwasiatkan oleh Rasulullah. Inti daripada wasiet Nabi, sabe-sabe sampai trok bak tingkat ata nyan jeuet keu rukon dalam Jumat. Bahkan bahagian terpenting nyang na dalam Islam. Hakikat Islam, takwa. Nabi sabe neupeugah, nyoe malam nyoe tanyoe tateurimong wasiat Nabi. Peue tateurimong wasiat Nabi? Ya ayyuhan nas, usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Hai mandum syedara meutuwah, neupeugah lé Rasulullah baroe jih. Usikum, aku memberi wasiat, lôn peusan bak ulôn droe. Wa iyyaya wa nafsi wa iyyaya, lôn peusankan bak droeneuh tok, bak diri lôn dan jiwa lôn. Peue teuma peusan lôn nyang paleng rayeuk bak ulôn droeneuh? Lagée neupeusan lé Allah. Peue peusanan Allah? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai manusia nyang beriman, barô geukheun meuiman meunyoe na takwa keu Allah. Na iman, takwa tan. Nyan meurusan. Kiban na iman tan takwa? Na keuyakinan, tiada perbuatan. Sabab nyang geukheun iman nyang beutôi, iman tatasdek deungon lidah, taakui deungon até, tapeubuet bak keujadian. Nyan geukheun iman. Nyan iman nyang leungkap. Soe peugah meunan? Nyan terjemahan nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab-kitab gobnyan nyang ka lheueh neukeubah bak geutanyoe. Ha, neubri peumahaman, ka lheueh neupeuriksa dalam hadis-hadis Rasulullah lagée nyan. Ittaqullah. Beuyo keu Allah. Yo pakriban, yo biet-biet. Étna ukuran yo. Hana tateu'ét, étna tapeugah. Sebab takwa mudah dibicara, sukar dikerjakan. Keupeue tujuan tapeutakwa droe? Mulia udeb di donya, bahagia uroe kiamat, terhormat di saat geutanyoe tawoe bak Allah Taala. Nyan efek daripada takwa. Peue lé takwa nyan? Yo keu Allah. Kiban nyang geukheun yo keu Allah? Susah teuma hana tapeubuet peurintah Allah. Dan gundah geutanyoe. Aloh-alah teuh meunyoe roh talingkeue larangan Allah. Meunyoe gohlom tapeubuet nyang geuyue lé Allah Taala han teungeut teuh. Dan óh watée lheueh tapeubuet nyang geutham lé Allah Taala juga lé geutanyoe han teungeut teuh cit. Kareuna geutanyoe ka salah, tugaih tanyoe tataubat. Keupeue takwa nyoe? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Barô maté dalam Islam, beuseulamat iman. Kiban cara ngon seulamat iman? Amalkan Islam. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam? Bék jiôh geutanyoe daripada keujadian meurunoe iéleumé agama. Modal utama ya beuet. Nyang hana teuya beuet tan hana teuya. Ha, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Allah Taala neupeugah, "Innaha lakabiratun," seumayang nyoe rayeuk. Peue rayeuk? Rayeuk amalan, rayeuk balasan. Han ék ipeubuet seumayang keucuali ureuëng-ureuëng nyang yo keu Allah. Soe nyang yo keu Allah? Quran nyang jaweueb. Bék tajaweueb tanyoe, bék tajaweueb tanyoe, mandum tapeugah droe teuh. "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yo keu Allah adalah ureuëng nyang na iéleumé agama. Peue teuma na iéleumé agama? Iéleumé nyang gobnyan mita kon lil khusumah, tapi geumita iéleumé untuk geumita ridha Allah, nyang geuboh nan iéleumé nyang beumanfaat. Nyang tah iéleumé nyang beumanfaat, ngon iéleumé nyan meutamah göt ibadat. Ngon iéleumé nyan meutamah teuingat keu akhirat. Ngon iéleumé nyang tanyoe mita, meutamah yakin jiwa geutanyoe. Hana treb lheueh nyoe geutanyoe akan tawoe bak Allah dah. Nyan iéleumé nyang beumanfaat. Tajak beuet na tieb malam, akai lagée-lagée thon. Nyan gohlom manfaat. Lagée ureuëng tanyoe jak beuet. Jak beuet na. Ha, peugah bak beuet bék mupat. Nyoe, nyoe gohlom trok watée. Nyoe ka trok watée, seb mai taupat. Nyoe hana paih bak pikeran, gurée-gurée upat. Ha. Nyoe malam nyoe pih hana teuntèe, hana ilôn ureueng upat lôn. Ha, ya biya nyan bak geujungkat keu ka mangat. Ira kubai salah kutai meuturi han. Ngon ureueng droen baru malam nyoe meureumpok, nyoe tiwoe inoe teuk kana ureueng peugah. Kiban mam nyang meurukah nyang geupeugah lé Abiya bunoe, hai geuh nyang puhé bak geupeugah. Mangkan upat lôn. Tapi hana peue upat ju. Idroe ku han amai lom. Berarti ata nyang meureumpok malam nyoe kan, ka lôn cok pulang. Meunyoe geubri lé Allah Taala. Arti jih lé geutanyoe hana susah teuh bak taupat nyan. Walaupun tateupeue upat nyan hareuem. Bahkan tailah daya kiban cara bubek hi desya bak mupat. Na ureueng geutawi, hai bèk neumupat desya teuh. Nyoe kon mupat, peugah keunan. Kon mupat, peugah keunan. Peugah lagèe na nyan keuh nyan upat. Meunyoe peugah kon lagèe na, nyan kon upat na ni. Fitnah. Namimah. Ka ilôn nyoe lagèe ku meunan kupeugah. Nyan keuh nyang upat. Nyang hana ridha po nyang tapeugah. Adak beugöt pih tapeugah. Na ureueng kok geuh akai geuh. Tapi gobnyan geumusom-musom bèk jiteupeue lé ureueng gobnyan geuh akai. Tabeudôh tanyoe tajak peugah. Nyan upat. Kon taupat ata brôk, ata göt, hanjeuet cit. Urusan tanyoe jak peugah-peugah gob. Jeuet tapeugah, ha, untuk taneuk cok, punan, taneuk cok keu peungalaman. Óh lheueh nyan teungoh tabri naseuhat keu ureueng, taboh trok contoh ureueng sidroe nyang gobnyan ahli keubaikan. Nyan berarti kon taupat gobnyan. Nyang tapeugah lé geutanyoe amalan keujadian nyang na bak ureueng nyan. Ha. Nyan ilmu geukheun, seumeubeuet. Lagèe Imam Ghazali neupeugah lam kitab, neupeugah contoh buet-buet ureueng awai, ulama-ulama sigohlom nyan. Nyan na meu'ah. Ha. Teutapi, watèe meureumpok ngon po nyang tapeugah, tapeugah cit. Hai Teungku, peue? Lôn kan, até kuseumeubeuet, até kupeugah barangkapeue bak ureueng, kupakat ureueng bak buet keubaikan, nyoe kupeugah nan droeneuh. Ilôn kupeugah keu droeneuh, peue teuma neupeugah keu lôn, kungieng lagèe droeneuh peubuet, meunan kupeugah. Neupeuidin beuh. Meunyo neupeugah sagoe hana peue peugah. Nyan ka na idin. Hana lé masalah. Ha, na ureueng peugah nyoe kon mupat, proh hai. Ha, dang-dang deungon. Ha, nyan ureueng nyan teuka mupat, meutiga-tiga upat. Ha, trok bak ma geuupat. Ha, nyan teuka ngon peurumoh geusoe nyang hana paih peugah mandum. Ha, meunyoe mak tuan hana paih, yah-yah tuan upat, nek-nek tuan upat. Ha, bak nek ikon ka han paih. Nyan gara-gara hana ileumèe tasawuf sajan teuh. Ét na ilèe ukuran tamita ileumèe tasawuf, ét bèk roh lé mupat. Na jeuet teuh kah? Ét na tameurunoe ileumèe tasawuf, bèk lé roh geutanyoe ureueng keunong peunyakét sihé donya. Donya nyoe sihé nyoe. Iblih cara dikuasai ureueng ipeusihé. Artinya ada kekuatan gelap yang dapat menjauhkan itu manusia daripada akhirat. Nyan sihé na ni. Hakikat daripada semua kumpulan sihé nyan untuk ngak bèk taibadat. Nafsu jih na sihé droe, donya na sihé droe, lé donya na sihé droe, iblih na sihé droe, manusia ataupun keluarga na sihé droe. Nyang geukheun deungon awaiq, rintangan dalam beribadat. Sihé donya nyan nyang paleng brat. Meunyoe keunong sihé iblih, nyan mantong puléh ngon deurajah kadang. Ha, damé bak ureueng teumumbu. Ha, geutot keumuliaan meudua lhèe teupot. Ha. Lakèe-lakèe geupura-pura teumanong ngon boh kruet dah nyang puléh. Tapi meunyoe keunong sihé donya, bak-bak kruet taikat, han puléh. Bahkan meutamah brat. Ha, sehingga lé aulia-aulia jameun, lé gurèe-gurèe jameun geupeugah bak geutanyoe, "Hai, takuti lé gata, hai aneuk-aneuk lôn, bèk sampai gata ireumpok lé sihé donya. Periksalah dirimu." Artinya, datanglah orang-orang yang mampu melihat. Dengan mata batinnya, adakah kamu telah terkena sihir dunia ataupun belum? Man meunyoe geutanyoe malam nyoe tatanyong, "Ilôn pih nyoe kon kuyak peurunoe droeneuh, hanteun teuh malam nyoe ngon. Lôn kon manusia nyang leubeh gét bak ureuëng droeneuh malam nyoe. Bahkan lôn, lôn akui, saya lebih banyak dosa dibandingkan dengan ureuëng droeneuh." Hana malée lôn bak lôn peugah nyan. Nyang pakon jeuet keu dosa, tian nama tapeulingkeue nyang geuyue lé Allah Taala nyan dosa teuh. Gohlom habéh tapeubuet nyang ka tateupeue, bahkan ka tapeubuet ladôm si hana tateupeue. Bahkan ata nyan si han jeuet peubuet ka rhom peubuet. Lôn jak idéh Jeunieb kareuna kuteupeue droe keu le dosa. Kareuna lôn akui droe le dosa, dari Jeunieb lôn beudôh lôn jak keunoe. Peubuet, lôn yakin kareuna na tabeuet, na geupeurunoe lé gurée. Bak jak nyoe na keuampunan dosa. Beudôh tajak beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Tadeungoe beuet, geupeuamphon dosa tanyoe lé Allah. Jeuet teulheueh tabeuet, geutamah-tamah keuampunan lé Allah. Tapeubuet lagée tabeuet, geupeutamong syeuruga lé Allah. Lam iéleumé agama, lam iéleumé tanyoe ka lheueh geupeurunoe. Bela aneuk yatim, santôn ureuëng gasien, sambong silaturahmi. Nyan buet nyang na pahala, dapat menggugurkan dosa. Tapeumulia jamé ureuëng lingka nyang geujak bak geutanyoe. Tabri peue nyang na mudah, nyang bék jeuet keu masalah. Masalah bagi geutanyoe dan masalah bagi jamé. Nyan geuridha tanyoe lé Allah. Kareuna buet nyang tapeubuet nyan buet nyang na dalam agama. Jak santôn aneuk yatim, gusok ulée aneuk yatim. Kiban cara gusok ulée aneuk yatim? Meunyoe gusok ulée aneuk yatim dari likot peuék u ateueh. Meunyoe gusok ulée aneuk miet nyang kon yatim, aneuk meutui, dari keue mé u likot. Meunan nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Pakon meunan? Nyan hana tatanyong. Bék hana meupeue-peue tanyong. Pakon itba. Pakon hana tanyong, biar pun hana tajaweueb. Hai, jawaban nyang kana insya Allah Taala na. Pakon meunan itba. Rasulullah lagée nyan neugusok ulée aneuk yatim. Geukalon lé sahabat. Sahabat pih meunan neupeubuet. Paléng-paléng kadang na geujaweueb lé Nabi watée nyan, pakon Rasulullah meunan cara gusok. Jawaban na. Sabab meunyoe tagusok dari likot neupeugah nyan leubeh mengenai semua rambut. Meunyoe reukeue nyan gusok gaséh sayang, meunyoe likot gusok keuhormatan. Intang teuh keuhormatan nyan, nyan payah tangieng kitab lom. Neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang gusok ulée aneuk yatim, Allah Taala neupeuamphon dosa ureuëng nyang gusok sadub ngon ôk ateueh ulée aneuk yatim. Dum na le ôk nyan, ka hai tabileueng. Ha, oh, ni memang ada, hana payah seumayang lé, gusok-gusok ulée awak nyan dah. Ha, tengok. Ha, nyan pih salah. Nyang keujih hana tabagah-bagah that tacok keusimpulan lé geutanyoe. Kon meunan nyang geuyue. Geutanyoe mandum tajak keunoe, lôn pribadi lôn jak kareuna lôn deungoe na santunan yatim. Tapi meunyoe pakat beuet mantong, kadang-kadang takirém ureuëng laén. Ha. Meunyoe bak santon yatim nyan hana pat wakili. Kareuna tuboh droe keu lôn meudosa, lôn beudôh lôn jak. Dan uroe nyoe payah tabela aneuk meutuwah nyoe. Meunyoe hana, kon donya teungku reuloh, agama reuloh. Watée reuloh agama, reuloh donya. Peue sabab? Kareuna na lam kaedah droe, ad-dinu asasun, pondasi dunia agama, pondasi kehidupan Islam. Meunyoe Islam hana, nyan udeb-udeb gadôh. Meunyoe gadôh agama, gadôh donya. Beurangkaban jeuet ureuëng na donya sajan geuh, tapi gobnyan hana agama, nyan peue nyang na geuh lagée that. Cuntoh, na ureuëng kok kaya, rumoh ubé raya, AC meulimpah meuhai, kasô meulimpah Dubai, gorden gobnyan sikhan rumoh tanyoe yue. Keurami ikeue rumoh gobnyan, karab sikhan keu meuseujid tanyoe. Tapi malam teungeut geukai dalam rumoh, ileukeu moh sapat ngon iték. Na ureuëng meutanyong kah? Bak jamoe jaga na meugaleu-galeu. Nyang geupeugah rumoh ubé raya nyang geuneuk-neuk geuneuk éh bupah. Hana jeuet bloe barang inoe Aceh di Medan dum peusan. Nyang hana i Medan, ha, meusaboh nyan. Ha, meunyoe kurusi di Itali geupeusan. Kan Vespa tok kurusi-kurusi dari Itali. Yum 500-ratus juta. Awak watée geuduek i luwa. Keu Ayatul Kursi. Pakon? Kan inan kenyamanan, kan inan kebahagiaan. Maka itulah sihirnya dunia. Geupeugah lé salah sidroe aulia Allah Taala. Peue neupeugah lagée nyan? Awal-awal sihir dunia, nyoe taterapi droe. Nyoe pura-pura ka tatamong lam rumoh sakét, ka tacék lab. Ha, nyoe ka icok darah, ka ipeutamong lam meusén. Ha, tanyoe meusén, meusén geutanyoe kitab. Ha, kiban cara? Nyoe ka keunong teupeu hana. Lakoe tanyoe na keunong sihé nyang putat. Peurumoh tanyoe na keunong peue hana. Masyarakat tanyoe keunong peue hana. Awal-awal sihir dunia itu hadir dalam hati geutanyoe. Engkau meyakini kekayaan, kemuliaan, kemiskinan adalah kehinaan. Di saat engkau merasa hina dalam keadaan miskin, dan engkau meyakini dengan engkau kaya kamu akan mulia, kamu sudah mulai kena sihirnya dunia. Nyan ka bahaya, nyan ka bahaya. Nyan ka mulai bacut-bacut. Meunyoe ureuëng ka hawa geuh kaya, kaya keu gasien, nyan Iblih ibeudôh deuh. Sabab paleng bagah teupeungaroh tanyoe kon ngon Iblih. Nyang paleng bagah teupeungaroh geutanyoe adalah ngon keuhidupan. Antara donya ngon geutanyoe hana pat dipisahkan. Lagée ié lam krueng, lagée ié lam mon, lagée keueueng bak campli, lagée maméh bak saka. Tanyoe lahé lam donya, memang geutanyoe bahagian daripada donya. Tapi tanyoe ureuëng meuiman han geubi peulaku droe lagée nyan. Na iman geutanyoe, na Islam, na akai, na até. Kiban cit, tanyoe geuyue cok keusimpulan. Kamu dilahirkan di dunia, tapi hidupmu bukan di dunia. Cuman engkau hadir di dunia, tapi kehidupanmu tidak di sini, nanti di akhirat. Lahé donya, udeb tanyoe uroe kiamat. Lagée ureuëng peugöt bot. Geupeugöt bot di darat. Watée ka lheueh, bot nyan ka ateueh jalan teupal iplueng. Ideh laôt jak-jak. Meunan cit tanyoe, tinggai teuh lahé lam donya, tinggai tanyoe ka lam donya. Teungoh uroe kiamat geutanyoe tinggai. Ha, maka nyan tajitimang-timang bacut-bacut. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi ka tareumpok, maka segeralah geutanyoe tapeuubat droe. Dunia ini bagaikan orang yang sedang melintasi titian dalam satu penyeberangan. Tanyoe hana keupingin berlama-lama di ateueh tutoe, karena geutanyoe sedang nyebrang. Maka jangan engkau habiskan masamu. Meunyoe kheun Luqmanul Hakim bak aneuk geuh nyan toh, nyoe tanyoe ka lahé di donya. Di antara naseuhat Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, segeralah bertobat. Kamu banyak kesalahan, kita banyak dosa yang telah kita lakukan. Allah marah, makanya kita tak senang. Kenapa kita tidak bahagia? Karena kita telah melampaui batas, lari daripada aturan Allah, tazalimi agama Allah. Putra nyang ka tazalimi, dumpeue tazalim lé geutanyoe. Rata gampông teungku na salah, ubé-bé raya dosa dalam gampông tu. Nyang bék tapeugah na hana dosa lam gampông tanyoe. Bék ilée tapeugah lam desa, lam rumoh tu teungku dum dosa. Nyoe tapeuleumah, tageukheun lé Saidina Ali, nyoe bala raya, nyoe ka keuneuk raya-raya lom. Pokok jih tanyoe hana aman-aman teuh. Nan tukon hana aman, meunyoe tatamong lam Quran langsong meurumpok jawaban. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kenapa kita tidak bahagia? Karena kamu lari daripada Allah. Meunyoe Allah han tatueng lé, putra na sajan tanyoe teuma. Dasar kebahagiaan bukan dari yang telah engkau dapatkan, tapi ala bizikrillah tatmainnul qulub. Modal kebahagiaan, engkau ridha terhadap keputusan Tuhan. Ngon peue taridha? Dengan até. Meunyoe Allah ka gadôh lam até tanyoe, nyan hana lé seunang. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Beurangkasoe mantong nyang plueng daripada aturan Lôn, hana kutulông kah dalam donya, geupeugah lé Allah. Bahkan kubalah udeb kah ma'isyatan dhanka, hidupmu siang dan malam dalam keadaan dihantui oleh rasa tak nyaman, bahkan engkau dikejar-kejar oleh ketakutan. Nyoe keuh nyoe, nyoe ka lagée ureuëng yö keubayang droe. Nyoe udeb tanyoe lagèe nyoe ka peureuséh ureueng yö keubayang. Lheueh tapeugöt rumoh, tabloe, tapeugöt kaca, tapeugöt jeuneula, kaca jeuneula tanyoe kaca itam. Watèe taceungeuek u luwa, tapike ureueng, padahai bayang, ungu taplueng. Pas taceungeuek u luwa, deuh ureueng that, padahai kon bayang droe teuh. Yö keubayang. Ata nyang na lam donya, donya mandum. Geukheun lé ureueng jameun na ka tingan teuh. Nah, krek-krek tingan teuh. Ha, na meutuléh dalam kitab Tauhid Jawoe, nazam deungon bahasa Aceh. Ha, nyang neukarang kitab Tauhid nyan, iktikeuet 70, nyang neukarang lé Abu Meulas Gampông Blang Lamno. Ha, tinggai keu gobnyan, meunyo hana salah lôn sang di Lamno lewat HP. Gohlom trok putrana ni, ha, glé putôh nyan meudeut, oh, kon meudeut. Ha, alah, hana teuingat lom. Ha, gampông hana teuingat, hana peue-peue. Meunyo lakab gobnyan ikheun Teungku Abu Gampông Blang. Nan teungoh geukheun donya nyoe kan, geuboh donya. Tamsé donya lagèe bubayang. Ha? Tamsé donya lagèe bubayang di dalam krueng. Watèe tangieng na, oh, watèe tamat diplueng. Nyang keunan donya. Tamsé donya lagèe bayang dalam krueng. Tadong i darat tangieng lam krueng, na watèe tagrob lam krueng, putra tinggai. Nyang keu iya. Bayang ho ka ijak sajan geutanyoe. Udeb lam donya peureuséh bayang lam krueng. Watèe tangieng na, watèe tamat iplueng. Ata nyang na lam donya, nyan donya mandum gu. Hana ata nyan. Man sakét, adak sakét pi donya. Na ureueng patah pha geuh, adak patah pha pi donya. Sabab nilai patah nyan keu akhirat cit. Bak tajak-jak lé geutanyoe meusipak batèe teulheueh ukèe teubiet darah, nyan soe nyang paih that-that? Keuchik kah? Nyan habéh keuchik kah? Adapun duson. Ha. Saja ada nyang bajalan, ha. Hana tathèe, keudroe tangieng keunoe, tangieng keudeh, meusipak batèe, teulheueh ukèe, ipo darah. Nyan soe dan nyang peusalah? Awak peugah jalan nyang salah. Putra salah nyang peugah kali peugah. Kan pakon meunan peugah, nyang keu meunan jeuet. Nyang keudum nan gon. Salah droe di tanyoe. Putra salah droe, keu putra jak keunan. Nyan teuh tapeugah lagèe meunan nyan, han lheueh geutanyoe tindreuk. Keuheundak Allah lagèe nyan. Maka katakan mantong alhamdulillah. Mai teubiet darah, alhamdulillah. Sabab teubiet darah, nyan ka jeuet alhamdulillah, apa bangai korona. Ayo kon droe mantong mangai, ilôn kuduek that droe kan, santong tu. Ha, sabab geupeugah lé ureueng jameun, timat taloe, tipèe bajoe, tiduek keudroe, mandum sama. Ha, tanyoe taduek ngon ureueng gampông nyang beulagèe ureueng gampông, bèk tapeuhi-pihi droe teuh ureueng kota. Ha, geurhom ngon alèe nyan hana teuhom luwang. Ha, gèt droe teuh sama teuh mandum. Santong teuh. Ha. Geuyue kheun alhamdulillah. Pakon geuyue kheun alhamdulillah? Ka iteubiet ladôm mata soe donya. Kadang-kadang lam tuboh tanyoe na tasalah. Kan hana teuingat di tanyoe teupo-teupo na tapajoh. Oi, lôn hana kucok ata gob, lôn hana kuceumeucue. Lawét nyoe. Lawét nyoe hana tacue sabab ka tateupeue hanjeuet. Até beureukan tanyoe yue gob, tanyoe pajoh. Awak nyoe jak, tanyoe pajoh. Tanyoe hana tacue, tapajoh na. Mandum nunggu mian udeb lam gampông nyan rab rata-rata nyan. Bacut-bacut sapo na nyan. Na tapajoh boh jambé gob. Ti busu-busu tupée jameun. Nyan na miet lagèe nyoe, hai dong lé busu ha. Tapi én teumantong én tingkat manyak lôn ha. Én lahé di thôn 81, nyang barangkapat lahé Saban. Permainan moto keuleupeu meuria. Udé triang, meu'en gatheng, meu'en pruh, meu'en kandang. Ha, peugöt layang. Ha, Jalu situ. Ha, permainan baroe jih sama. Ha, sabab musim-musim jih ata nyan. Hayeue ureuëng jameun ngon aneuk manyak lagée nyoe. Aneuk manyak lagée nyoe habéh bank, tanyoe jameun habéh nafah. Ha, sehat. Ha? Ha, nyan sigoe-goe sapeue, ha, tem-tem moto keuleupeuek meuria, ha, habéh bintéh rumoh. Ha, rumoh ma tuha nyan bak dapu, nyan bak dapu kan keuleupeuek meuria geulat, nyan sikrek-krek gata. Ha. Oh, hana ilong abiah, hana kuacok, hana kuacok lheueh, peue keu bintéh, ilong kucok. Sabab hana kutupat mita keuleupeuek meuria. Ha. Peugét, peugét mita keuleupeuek meuria. Ha, lheueh peuplueng na meusibuleuen dudoe ka glak teuh. Ha, untuk game over, mupok. Plueng idéh sidroe, plueng inoe sidroe. Oh, watée ka toe kurutung, surak ubé raya. Ka béreh. Ha, peusapat labang kubah lom. Ha, óh lheueh nyan ka masa peuplueng ruda itangen, kana nyan? Pakai, bukon pakai kayèe nyang pakai trieng ataupun pakai bak teumeureueng nyang kreueh. Peuplueng, tiga taplueng tanyoe, tiga iplueng jih. Rhem deukatan. Ha, rhem bak ureueng punyueng. Até rubah tiga ngon ruda meuseue-seue bak simpang. Hana klik-klik, paléng-paléng luka baju tepat, geuboh-geuboh dot, klik tiga ron, ka puléh. Ha, nyan awai-awai baroe jih. Óh watée nyang le masalah, óh watée jak meu'en-meu'en, até meu'en nyoe, nyan até meu'en bukon até meu'en budé. Ha, budé bungong jambai. Nyan jai musibah ureueng. Nyan bungong jambai gob hana rhot pot. Teupo barang gapo untuk peuteumpat. Nyan desya teuh. Tapajoh boh teumeureueng bak pageue. Desya nyan. Pakon desya boh teumeureueng bak pageue? Syubhat. Geucok cabeuet, geucok bak puna ni. Peue bak tengok buat? Bak teumeureueng. Inoe nyoe bak teumeureueng nai. Geucok bak teumeureueng geupeugah keu pageue. Ka rayeuk ka itimoh, timoh boh treuk. Nyan supo bak teumeureueng nyan. Ata pageue. Kon ata ureueng pula. Ureueng pula geupula keuceue. Kon keudroe geupula keuceue. Ukheue mandua blaih na, lam lampôh nyoe na ukheue, lam lampôh nyoe na ukheue. Imuboh pi mandua boh cabeueng na. Nyan tanyoe ureueng pajoh syubhat. Ka lheueh talakée idin na. Di rabe-rabe iték nyang lam blah. Amboh iték di hadeueng ah. Na meutuléh bak iték aneuk munah. Ha, bak boh iték meutuléh meuhi po-po meugamba. Nyang ka soe awai cok. Ulôn boh iték leumie. Nyan si meurupah-rupah. Supo-po nyan. Nyan ka lheueh tapajoh, huköm hana meunandai. Meunyoe nyoe ata geutanyoe, meunyoe ata gob. Hai kadang ata lôn, kadang ata gob, sabab di takheun kadang kan dua boh. Padahai saboh jih kadang, ata geukheun kadang dua boh. Ha. Lôn meureuji kan? Ti maya-maya. Ha, ya. Kamoe ya ubit-ubit di malam puasa, ya ubit Quran. Awak rayeuk-rayeuk nyang mita raseuki. Ha, nyang meuri, nyang raya-raya khém nyan awak mita raseuki. Mita raseuki. Ha, keu ureueng beuet. Ipeugah lom bak geutanyoe teungoh beuet. Ka beuet beuyakin. Bèk ka piôh-piôh. Ka meudoa bak Allah Taala. Beumudah raseuki. Ha, beumudah raseuki peugah. Nyan abéh lampôh timon gob ija. Boh mamplam, boh timon, peue nyang itumai? Ipuwoe meulasah. Nyan ban seutia awak mita raseuki. Ha. Hana ilakée di na teupo-teupo lampôh timon lé tamong. Trok ipuwoe meulasah, meuhan tapajoh ipo. Bahkan kop teuhah rahsia. Ka lheueh tapajoh. Ata nyang ka tapajoh nyan jeuet keu darah. Meunyoe tapeugah banyak, tacok ju bak Nabi peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titék ata hareuem na lam badan, nuraka leubeh paih keu geutanyoe, bèk ilèe lakèe syeuruga. Tamari susah tabacut kah? Ambo jamé gob nyang ka tapajoh, taculok lincah ampat boh. Até jak tak-tak bruek baroe jih lam uteuen na. Uri agam han pajoh ju. Tapeugah tanyoe tarhot. Ka tagei, hei mang rhot ka trok dah. Nyan ibai lam blang gob hana ipeugah pengumuman. Na pengumuman di meulasah. Ka lheueh peuteungoh padé lam blang nyan. Tabeudôh geutanyoe tatreun nan teuh mita ibai. Jak piléh boh judieng. Maté meureumpok ibai. Mawa awai cok. Supo. Atapoi. Pane ada geutanyoe. Man silap hana geureumpok cok. Kan hana tajak tanyoe talakée ini. Bék ilée tapeugah peue laén. Tanyoe jameun peuteungoh padé. Nang ka jeuet saboh sagoe göt. Keumukoh ngon meuto. Hana lé teuca ureuëng. Teuca meuto. Meuto badan teuca. Nyan teuh peuteungoh padé, ya. Putra nyan ngon peuteungoh padé, bleuet. Bleuet peuteungoh padé. Cok niba nyang geupeuduek ateueh ulée. Kamoe tung-tung boh padé ikeue teuka. Nyan sira jak céb kah? Lheueh nyang padé gob céb kah? Dang-dang trok keudeh bak lumpok. Na peugah bak po lumpok. Bak po blang. Hana, na teuntée geupeuidin. Hai puang geupeuidin, lôn peuteungoh padé bagai nyan. Kana geujok ongkoh treuk. Nyan teuh geujok ongkoh, na tacok saboh jumpét, tapulang. Geutanyoe nyoe puweuek, ata kucéb beunong. Ka hana jujur trok keunan. Nyan nyang ka tapajoh-pajoh nyan ka abéh jeuet keu darah. Soe tanggong jaweueb? Droe teuh. Maka woe bak thon. Watée tajak meusipak batée teuh lheueh bukée po darah. Alhamdulillah, ya Allah. Ka iteubiet ladôm. Ha, nyan jih ka iteubiet. Sakét teuh ka meunoe ka meudeh, alhamdulillah. Maka permainan yang na dalam dunia semuanya dunia. Meunyo han tatem alih untuk akhirat, maka semuanya dunia. Maka oleh karenanya, donya nyoe watée tapeuna na jih, watée hana, hana. Dan adak beurangkaban tapeugah, bayang mandum. Dumpeue lam donya nyoe bayang. Kon hakikat kehidupan lagée nyang na bak uroe kiamat ingat. Maka oleh karenanya, mak meutuwah, teungku-teungku banmandum hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Nibak malam nyoe, geutanyoe tameujak-jak keunoe tameuduek-duek inoe siat teupeu. Paleng-paleng ilôn jeuet lôn peugah sira lôn peugah bak droeneuh. Putra tapeugah, taat keu Allah, beuyo keu Allah. Pakon? Ngat meuninggai tanyoe dalam Islam, ngat maté tanyoe dalam seulamat iman. Meunyoe teukeudi tapeugah droe ureuëng meuiman, bék lé lé geutanyoe taabaikan peurintah Allah. Meunyoe biet lé geutanyoe tapeugah droe meuiman, tapi han tatem peuna peurintah Allah, nyan uroe kiamat teungoh tamong nuraka. Ureuëng meuiman han geutem peutimang peurintah Allah, uroe kiamat tamong nuraka. Na nuraka khusus geupeugét lé Allah, geuboh nan nuraka Wailun. Nyang duek lam nuraka Wailun soe? Umat Nabi Muhammad nyang paleng ramé. Sabab nyang paleng ramé umat, umat Nabi Muhammad. Soe-soe nyang ramé, nyang keu ureuëng nyan keunan nyang ramé. Peue salah geuh ureuëng duek lam nuraka Wailun? Jibril geubri jawaban bak Nabi. Watée Nabi neutanyong jameun, "Wahai Jibril, siapakah yang akan mendiami neraka Wailun?" Jibril menjawab, "Kebanyakan daripada mereka Muhammad umatmu." Pakon ramé that umat lôn nyang tinggai dalam nuraka nyan? Peue salah, padahai awaknyan kan ka dimeuiman. Pakon teuma tamong nuraka, padahai awaknyan na iman? Jibril geujaweueb, "Kon masalah, kon iman nyang meumasalah, Muhammad. Peue cit na peue laén?" Peue peue laén nyan, Jibril? "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nuraka Wailun Allah Taala keubah keu ureuëng nyang beriman. Salah ureuëng nyan beuh, han geutem peubuet peurintah Allah. Roh tanyoe kah? Tanyoe ureuëng meuiman. Tameuiman ngon Allah. Tameuiman ngon Nabi. Nyoe malam nyoe tajak keunoe kan karena iman teuh. Karena na iman nyang ka jeuet tajak. Karena na iman, karena nilai iman tanyoe göt bacut. Tabandeng ngon ureuëng laén, tatem jak, pakon takheun göt bacut. Nyoe lheueh tadeungoe jeuet teuh keu tapeubuet gohlom teuntée. Sabab meunurot keukuatan iman nyang keudub nan lahé buet. Iman keuyakinan, Islam perbuatan. Na iman, na keuyakinan, hana perbuatan, luput satu bahagian. Ureuëng meuiman han geutem peubuet lagée peurintah Tuhan, uroe kiamat tinggai dalam nuraka Wailun. Siapa yang masuk dalam neraka Wailun? Orang-orang yang beriman, tapi kesalahannya tidak mau menjalankan perintah Allah. Meunyoe nyoe judul nyang geupeugah lé Jibril, dan nyan judul nyang geupeugah lé Nabi, nyan judul nyang geuwasiet lé Allah. nyang geuwasiet lé Nabi. Peue geuwasiet lé Allah? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah. Bebaskan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Kalau kamu telah beriman, bebaskan keluargamu dan dirimu daripada api neraka. Bagaimana cara membebaskan diri daripada neraka? Jangan lakukan dosa. Bagaimana supaya tidak terjadi dalam dosa? Jangan coba-coba memperbanyak makan yang haram. Jangan engkau berikan yang haram, yang tidak halal di sisi Allah. Untuk dirimu jangan engkau makan, dan untuk keluargamu jangan engkau sediakan. Pakon lagée nyan tapeugah? Karena salah sidroe daripada mufassirin, aulia Allah, Sufyan Suri, dan laén-laén neupeugah. Ha, gurée-gurée laén, aulia-aulia laén, ulama-ulama laén tu. Peue neukheun? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Na ureuëng tanyong, "Ki bagaimana caranya?" Bék kapeubuet dosa. Man kiban cara ngon bék rhot dalam dosa? Gobnyan geujaweueb, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Bék coba-coba pajoh nyang hareuem dan bék bi ata hareuem kepada keluarga. Pakon meunan? Karena neraka identik dengan makanan yang haram, minuman yang haram. Soe peugah? Nabi nyang peugah. Kiban neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Mupat iji masalah. Watée ka tajak beuet ka tatupat, untuk ék tapeubuet beumupat, beuteupat lagée tabeuet, nyoe payah lakée peurtolongan Allah. Man kiban cara talakée? Taubat. Kiban cara taubat? Jak beuet. Laén lom hana kuduek peugah. Sabab malam nyoe meutuléh pai pengajian akbar. Kiban tapeugah ngon jak u blang? Kiban tajak ngon peugah ngon jak u laôt? Meutuléh pengajian ngon jak beuet. Karena dari beuet keuh, dari tajak beuet geutanyoe tatu'oh baiat. Baiat tanyoe ngon Nabi, wasiat Allah, wasiat Nabi. Tareumpok lam beuet, bék tapeubuet droe teuh. Aneuëk beuna lam beuet, mandum beuna lam beuet. Aneuëk-aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien beuna dalam dayah. Hai syaram dua. Sang-sang até tapeugah kra. Sang-sang até tapeugah, dia tapeugah cerita jameun nyang hana mungken lé terulang kembali. Meunyoe geutanyoe tuwoe teuka sejarah jameun nyan hana puna ni, hana keinginan geutanyoe untuk bangkit kembali. Lôn pribadi lôn, lôn peugah baba ureuëng baba ngon-ngon hai, neuba lôn, neupakat lôn. Ilôn galak lôn. Lôn keuneuk cuba, lôn ci cuba renungkan keuneuk ci ngieng. Paleng kureueng tajak saweue lah bak jiran geuh nyan. Tajak baca Samadiyah meusigoe trok, tabaca Fatihah meusigoe trok. Paleng kureueng. Keupeue? Supaya lé geutanyoe berterima kasih kepada ureuëng nyan. Ilôn kan, lôn peugah ju lagée nyan. Baroesa, nyoe kon kupeugah lôn, na kujak keunoe kujak keudeh. Tapi kujak-jak nyan ngat kuteupeue peugah. Kon lôn nyang meu'en. Jak u Sabang baroe, ilôn pih ban mantong kuteupeue ngon. Meunyo hana imé lé awaknyan pih hana kuteupeue. Tajak u Sabang tadi. Ha, teuma karena puna ni hana soe peugah, hana tateupeue. Rupa jih Sabang nyan, watée geukheun Aceh Seuramoe Meukah, salah saboh Seuramoe Meukah di Aceh, Sabang. Uroe nyoe baroe ijak bulek keunan u gampông. Lawét nyoe baroe trok kaphé ngon luweue cuet keunan. Thon 1920, gohlom merdeka ngku. 1920. Merdeka 1945. Iwoe Jepang 1945. Keujadian di Sabang 1920. Nyang peugét prasasti nyan, nyang peugét pengakuan nyan awak Belanda, dudoe ipeugét bak batée. Ituléh, artinya batée prasasti sebagai bukti sejarah. Rupanya di Sabang, pelabuhan haji, salah saboh nanggroe Aceh, Pulau Aceh, di Aceh, tempat pangkalan ureuëng jak haji, Sabang. Seluruh ureuëng nyang jak haji melalui Samudra India, nyang geulingkeue Samudra India geutamong Selat Malaka, wajéb geupiôh u Sabang. Peubuet geupiôh u Sabang, gohlom na perlengkapan geuladôm. Maka ureuëng Aceh lah nyang sebelah timur, nyang kon ideh di masyrik, nyang kon di maghrib, nyang keujak keunoe dari masyrik, dari India, Iran, Pakistan, sampai trok bansaboh nyan. Nyan ka mulai nan tujan. Meunyoe meutuléh bak batée jeurat, bak batée jeurat kuburan Sultan Alaidin Riyad Shah nyang na di Peureulak, Sultan Khalifah pertama kerajaan Islam nyang na di Aceh, thon 840. Asrama haji 920. Teudong kerajaan ka Islam. Dudoe pakai pedang kerajaan Islam ka awai. Thon 800 Masehi. 840 Masehi. Padum ribée ka? 1000 leubeh. Mantong ureuëng peugah-peugah agama Islam di Aceh. Kiban cara sampai ata nyan bertahan? Karena na beuet lagée nyoe teungku bacut-bacut sapat. Nyang keujeuet meunyoe beuet ka ipeugadôh, ka reuloh agama nyan. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmulah Islam ini bangkit. Kalau ilmu ini hilang, maka hilanglah semuanya. Meunyoe ka gadôh agama, donya nyoe kiamat. Kebahagiaan hana lé. Karena geutanyoe ka takubah nyang geuyue lé Allah Taala. Maka jih Nabi neupeugah, peue neupeugah Nabi, bék cinta donya reuloh agama. Gét donya meunyoe gét agama, donya nyang han item peutima agama, ureuëng duek lam donya han geutem tueng agama, reuloh geuh. Gampông nyang han geutem suson kanun nanggroe, beuseusuai deungon agama, beuseusuai deungon aturan, desya geuh, meuiman ngon Allah. Ata Allah Taala peugah, ata Allah Taala yue han tatem peubuet. Nyan uroe kiamat, uroe ka wailun. Meunyoe nyoe judul teungku rata rumoh na. Toh peurumoh nyang na desya ngon lakoe jih, tunyok jaroe that, kulucom jaroe droeneuh. Mandum tanyoe na salah deungon lakoe bacut-bacut teupeu. Toh lakoe nyang hana salah ngon keuluwarga, mandum na salah deuh. Tabiarkan keuluwarga geutanyoe, tateupeue aneuëk tanyoe ipeubuet salah, tapi tanyoe taiem. Tapeugah, alah treb-treb singoh ka ipiôh keudroe. Na tategur sigoe dua dudoe ka taiem. Mandum tanyoe meungerti. Tatu'oh tanyoe. Allah Taala neupeugah geuyue taát keu ureuëng syik. "Wala taqul lahuma uffin, wa qul lahuma qaulan karima." Taát keu ma, peugah haba beugét-gét. Mak ngon yah ka hormat, bék ka deuet-deuet. Bék ka peugah haba nyang jeuet keu lucut até, bék tameusikap ngon mak nyang jeuet keu weueh até geuh. Tajak ikeue ayah bék sampai weueh até geuh. Itanyoe ata nyan tateupeue, tapi ngon mak teuntang uroe nyoe mantong tampake. Meuiman ngon Allah, nyang geutham di Allah Taala tapeubuet. Pat teumpat singoh uroe kiamat? Nuraka wailun u. Lam gampông han geubi meupake, han geubi meudawa, han geubi meuputôh-putôh syara. Itanyoe dawa hana meuurusan, ka hana peugah haba ka 3 thon. Ka hana lé meungieng-ngieng. Ka hana peugah-peugah haba. Salah putra, meutuka boh iték. Ka icok lakoe di gob. Hana meuurusan pih salah. Salah bak pulôh-pulôh manok. Roh salah bak meukurong iték. Ka hana peugah haba lé sampai ngon uroe nyoe. Putra nyang neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesama Islam kita bersaudara, sesama beriman bersaudara. Kenapa kita masih bersengketa? Tameupake sabe-sabe Islam, nyang reuloh kon geutanyoe, nyang reuloh kon geutanyoe tok. Islam nyang reuloh. Icok keusimpulan nyoe. Óh lheueh nyan péng simpan pinjam, péng riba nyan, péng meubungong-bungong, meuhu-hu lam gampông. Mandum tateupeue nyan hareuem, tapi gohlom na ureuëng beudôh lam sidroe. Gohlom na ibeudôh peuraturan lam gampông. Tutôb kon tajak poh gob, peugah, bék kamoe tanyong keunoe. Desya kamoe-kamoe. Hana urusan ngon droen, kiban hana urusan peue gampông ma kah nyoe. Peue hana urusan, kan gampông ma tanyoe nyoe. Meunyoe kajak mé tanyoe kawoe kapeugah di gampông ma keuh. Nyoe kan ka teuhalang seumeujid, meunan pih kupeugah ngon droe. Meunyoe meudeh kupeugah sangkot. Beumeuaturan. Aneuëk muda meunan-meunan hanjeuet. Karena bak aneuëk muda geutitip agama, reuloh aneuëk muda reuloh agama. Leubeh-leubeh generasi bunoe nyang tapeugah aneuëk yatim. Nyoe aneuëk yatim nyoe reuloh deungoe. Watée reuloh jih, kon pribadi reuloh. Ireuloh agama Allah karena hana soe peubeuet. Karena hana soe jaga. Nyang inong karena awai meuninggai ayah. Ima hai geutanggong jaweueb. Ka ipeubuet nyang kon-kon. Nyang reuloh agama syara meutuah. Maka kalau hilang peduli, hilanglah semuanya. Cukup jai bahaya syara meutuah. Le bahaya. Na bahaya nyan. Maka dengan tapeusambot Isra dan Mi'raj, hakikat daripada sambot Isra dan Mi'raj adalah memperingati diri dan keluarga, jangan tinggalkan salat lima waktu. Hana lôn peugah seujarah Isra Mi'raj, meunyoe tapeugah panyang. Nyoe jeuem ka teungoh 11. Bèk teulat that. Ha, nyoe bak jeuem lôn ka teungoh 11. Jeuem droe padum ka? Kadang hana meusigoe jeuem. Nyoe sama. Sama, ha? Ha, ka jeuet, berarti meunyoe sama ka jeuet, ka teulat. Ha, bah tasambong watèe-watèe laén. Masalah Isra Mi'raj nyoe tanyoe nyang peureulèe that-that bak Isra Mi'raj, kita wajib mengakui kejadian itu ada. Bèk ragu-ragu. Meunyoe taragu deungon peukara Isra Mi'raj, ragu iman teuh. Meunyoe tanyong lé ureueng kiban hi Isra Mi'raj, han tatu'oh peugah. Bèk ilèe tapeugah kiban kejadian Isra Mi'raj nyang sebenarnya, meuburak hana göt tatu'oh. Peue tapeugah? Meuburak tanyoe hana göt tatu'oh kiban hi. Sampai nan-nan iburak. Pakon geukheun burak? Teuga that iplueng. Dubna tajak iplueng, lagèe burak plueng. Laén peue na jaweueb. Dubna iplueng burak, nyang ka lagèe burak plueng. Kiban iplueng burak, jeuet taboh makna lagèe kilat. Karena barkun nyan makna jih kilat, kedipan mata. Siklép mata ka gadôh. Ha, dari Mekah jak u Masjid Aqsa, na sesuatu rahasia Allah. Geuneuk peuleumah bak geutanyoe ngon tatupat. Peue teuma tatupat, na ulama geupeugah, geu dari Masjid Aqsa geuék keudeh u ateueh. Pakon hana dari Masjidil Haram langsong u ateueh? Geupayah geujak keudeh lé u Palestina. Trok keudeh u Masjid Aqsa lheueh seumayang dua rakaat, "Linuriyahu min ayatina" lam Quran. Na peue geuneuk peuleumah lé Allah? Peue nyang geuneuk peuleumah? Le that peue teumpat geuneuk peuleumah lé Allah. Karena ata nyan ka lheueh geupeugöt lé Allah. Keu soe geuneuk jok? Keu Nabi Muhammad. Geujak peuleumah lé Allah putra-putra nyang ka lheueh geupeugöt dalam dunia nyoe. Karena Muhammad nyan Habibullah. Sayang that Nabi. Sayang that Allah Taala keu Nabi Muhammad. Makanya geujok. Meurumpok ngon nabi-nabi bak malam Isra dan Mi'raj, inan di Masjid Aqsa. Dari Masjid Aqsa baru geuék keudeh u ateueh. Batèe teumpat geugilho lé Nabi geuneuk ék ateueh rueng burak, batèe nyan iék lom, geukheun deungon Kubah Sahwah. Sampai dengan hari ini, nyan ka dipugat, na batèe meugantung dua nyoe. Itu bukti sejarah. Kiban taneuk peugah hana, pane mungkin batèe meugantung keurôi. Timang dari sinan iék-iék burak keudeh u ateueh. Kenapa? Pintu langit tepat dengan Masjidil Aqsa. Jadi hana payah wét-wét lé, hana payah seudot dagongan. Ha, nyan meunyo bahasa tanyoe. Wallahu a'lam. Tanyoe pih hana tajak lah. Nyoe tapeugah ka tameutuléh lam kitab. Ha. Han kupatéh lôn. Han patéh tan. Ha, nyang sampai awangan lôn bagon. Sidratul Muntaha nyan teumpat tawafnya para malaikat. Dari Sidratul Muntaha, Jibril inan neudong. Neupeugah, "Muhammad, lanjutkan." Man pakon Jibril hana intat lé, "Muhammad, ilôn ék noe ceue." Peugah. Trok Nabi bak teumpat nyang geuboh nan deungon musawa. Tiba-tiba Rasulullah ada pada makamil hawadis. Makamil hawadis nyan teumpat nyang geuseudia lé Allah Taala keu Nabi Muhammad. Allah hana teumpat, Nabi Muhammad na. Bèk salah-salah deungoe. Ha. Lagèe teumpat nyang geujok lé Allah Taala bak Bukét Tursina keupada Nabi Musa. Jibril lahir nyan adalah hasil percakapan Allah Taala dengan Nabi Muhammad. Ha. Tapi hana huruf, hana suara. Allah Taala neupeugah hana huruf, na hana suara. Bang kiban seucara neudeungoe lé Nabi? Boh kiban tapeugah? Nyang tapeugah Isra Mi'raj kah? Kiban tapeugah? Soe na deungoe? Neupeugah dah. Keunoe donya kan meunoe aju hi. Hana mo saoh, geu manyét rhoi keunoe. Geu aneuk peutông. Geu geupeugah lam Quran. La ta'lamuna syai'a, ban lahé bak ma sapeue tan tateupeue, mata tan tableut, bèk ilèe tapeugah gob muma tan taturi. Nyan dub bangai. Hi Allah, pat Allah, kiban Allah, kiban meunoe, kiban meudéh. Hai Teungku, tanyoe nyoe, nyoe tanyoe nyoe roh lôn-lôn. Ha, ureueng droeneuh, nyoe nyang teuduek-duek ikeue lôn, nyang agam, nyang inong, nyang tuha, nyang muda, santôt geutanyoe. Ngon soe santôt? Ngon timphan. Nan duri timphan. Iban jipo nan duri timphan. Dub na santôt geutanyoe. Ngon contoh, ngon timphan. Nyang inan ju ngon tahu, ataupun tanteut geutanyoe ngon boh rorom. Pakon nama? Pat hi tanyoe ngon boh rorom, pakon saban tanyoe ngon timphan, kiban han saban. Makhluk tanyoe nyoe, timphan soe beugöt? Soe beugöt? Neujaweueb ju. Nyang hana kuat treun nyoe, berarti hana nyambung lé. Ka deungon nyoe. Soe beugöt timphan? I timphan nyan, peue ban jeuet i timphan ju? Kan, payah seu'ob ilée. Dang-dang jeuet keu timphan. Tupông. Sigohlom jeuet keu tupông, nyan tupông nyan jeuet ibak padé, bak breueh. Breueh nyan jeuet ibak padé, padé nyan jeuet ilam blang. Na bijéh, na ié, na baja, na nyoe, na jéh, na koh, na ceumeulhö lom, na tôb lom. Kan cukôp le bu. Man timphan untuk jeuet keu timphan, meunan-meunan laju, hanjeuet. Na pisang, lawok ngon pisang, ramah-ramah, péh-péh, boh ié. Ka göt masak, ka göt masak tupông, nyang meulawok ngon timphan, nyang talawok ngon pisang, jak mita ôn. Cok bacut, tipék ateueh ôn, pék-pék, boh minyeuk, ngat leukang. Ka meunan peugöt timphan. Watée ka lheueh meubalot, cok timphan, cok atang ka tupông nyang ka meubalot-balot nyan, timphan nyang gohlom nan timphan. Timphan ka takheun, pajoh gohlom jeuet. Meunyo bit tapajoh, bit cirét teuk. Na silé lam di dalam, na u macam-macam. Cok geupeuduek lam sangku. Nyan lé geupeuduek lam sangku, kon sangku tok. Na ié miyueb. Iyueb ié, na apui. Sampéng apui, na sangku kheun, na lungkée, geupeuduek sangku ateueh lungkée, geupeudeb apui miyueb, lheueh ju ié, masak timphan, geurhueng u luwa, geukoh ôn, geupeuduek lam jié, barô ikheun lé ureuëng, kôb mangat timphan. Kan treb that kah? Ibeudôh timphan, jak tanyong bak timphan. Pun khe. Ibeudôh timphan, itanyong bak timphan. Hai. Po geutanyoe toh lé. Kiban hi keu po geutanyoe. Pakon meunan geutanyoe? Hai mandum ureuëng peugah bèrèh that geutanyoe. Mangat, leumak, mamèh. Nyang ka-ka geupajoh, tanyoe nyang paleng mangat. Manyang jeuet keu masalah putra. Kan po geutanyoe nyoe kiban hi geuh. Meunyoe geutanyoe dubnoe ipujoe lé ureuëng, po tanyoe pakriban? Meunyoe na timphan nyang kawan nyang na jak beuet, ijaweueb. Hai bangai hai, bék nyan katanyong. That nyoe tanyoe barô jeuet keu timphan, barô mantong tumpông lam pang jih. Nyan lheueh geuramah-ramah, geupéh-péh, geuseuôb lé na ka teupeu. Lheueh nyan bri peugah lé ureuëng tanyoe timphan, nyan keujeuet meunyoe na ureuëng jak tanyong kiban Tuhan, payah seuôb lom. Nyan hana gét meusa. Nyan timphan peuteuet. Jadi dalam ngon masalah-masalah nyang hana mengerti nyan, tanyoe tamita ileumèe bacut-bacut. Maka dalam hal nyan, neupeugah lé Allah Taala, "At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah." Peue neukheun lé Allah Taala lom, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Peue neukheun lé Nabi malam nyan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Allah Taala neupeugah, "Muhammad, nyoe malam nyoe ubena keuhormatan, ubena keuseulamatan, keuseujahteuraan lôn pulang keu gata mandum Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Bék keu lôn mantong ya Allah, keu nabi-nabi laén neujok cit, dan bék keu kamoe mantong ya Allah, wa ala ibadillahi shalihin, keu hamba Droen nyang saleh juga neupeuseulamat. Neupeuseulamat ya Allah, donya dan akhirat. Neubri keuhormatan ya Allah, donya dan akhirat." Nyang taneuk peugah peue? Ureuëng hana seumayang, hana rôh lam doa Nabi. Kamoe? Nyan doa nyan ata nyang Nabi jaweueb, dudoe jeuet keu doa seumayang dalam tahiyat akhé. Ureuëng hana seumayang, hana geubaca ata nyoe. Watée hana geubaca, hana rôh gobnyan dalam permohonan Nabi langsung di hadapan Allah. Makanya Nabi neupeugah, "Man tarakati sholati amidan faqad bari'a dhimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang lima watée, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumayang lima watée, lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Titik. Wallahu a'lam. Semoga paham. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya ono leubeh dan kureueng, bantuan lagèe maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون.